Samosir, kapal kayu yang diperkirakan membawa puluhan penumpang tenggelam di Danau Toba. Peristiwa terjadi pada sore hari ini. Benar ada kapal yang mengangkut masyarakat tenggelam di perairan Danau Toba sore tadi sekitar pukul 17.30 WIB. Jelas Kepala Badan Penanggulangan Bencana Kabupaten Samosir, Maher Tamba. Saat dikonfirmasi Detikcom, Senin, tanggal 18 Juni tahun 2018. Peristiwa ini terjadi sekitar pukul 17.30 waktu Indonesia Barat. Maher mengatakan kapal tersebut mengangkut sejumlah warga. Dia menambahkan kapal tersebut berlayar dari Pelabuhan Tigaras Simalungun menuju Pelabuhan Simanindo Samosir, Prapat, Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara. Kapal tersebut dari Simalungun menuju Samosir, dan di perjalanan kapal tersebut tenggelam. Jelasnya, 9 orang penumpang berhasil ditemukan dalam kondisi selamat, sementara penumpang lainnya masih dicari. Yang saya tahu 9 orang ditemukan selamat, yang meninggal belum dapat kabar, ungkapnya. Sementara itu, Kepala BPBD Kabupaten Samosir menyatakan belum mengetahui jumlah pasti penumpang kapal kayu yang tenggelam tersebut. Belum tahu jumlah penumpang, ini kita masih cek lagi ya, paparnya. Tenggelam kapal penumpang di Danau Toba diduga akibat putusnya tali kemudi kapal setelah diterjang ombak dan angin. Tali kemudinya putus, karena saat itu, angin dan ombak kencang dan diduga penyebab putusnya tali kemudi, tambahnya. Proses pencarian para korban tenggelamnya KM Sinar Bangun di Danau Toba, Sumatera Utara, masih dilakukan. Polisi menduga kapal tenggelam karena cuaca buruk dan overkapasitas. Penyebab kecelakaan masih dalam penyelidikan. Namun diduga akibat cuaca buruk dan overkapasitas, ujar Kasat Intelkam Polres Samosir AKP Karman Samosir kepada wartawan, Selasa, tanggal 19 Juni tahun 2018. KM Sinar Bangun, yang dinahodai Tua Sagala, 40. Tenggelam dalam perjalanan dari Pelabuhan Simanindo, Samosir, ke Tigaras, Simalungun. Setelah berlayar selama 25 menit, KM Sinar Bangun oleng ke kanan akibat hantaman ombak dan angin kencang. Kapal kemudian tenggelam di Danau Toba. Sampai saat ini korban yang selamat di wilayah Kabupaten Samosir sebanyak 19 orang, sebut Karman. Ada 5 tim yang dibentuk untuk mempercepat penanganan korban KM Sinar Bangun yang tenggelam pada Senin, 18/6. Belum diketahui jumlah pasti penumpang di KM Sinar Bangun karena tidak ada manifest penumpang.